Tɔ! Gbɛwaa yaba, zirili yaba, kufɔɣu yaba, tɔhigu yaba, shitɔbu yaba, ŋmantambu yaba. Naawuni deei suhigu. Dagbaŋ bilichinnima, Andani Royal Family TV zuŋɔ ti kahila ti ŋmaŋgura paai Naya Sankara yili. Ti mi bela Naa Yɛbu kuɣu nayili zuɣu ni ka ti be ŋɔ. Di zuɣu ŋun kam gbubi ti Facebook Live kuɣu nayili ka ti be ŋɔ. Ti mi kuli kahimina ni ti ti nya nupuɣu Gbɛwaa Yɛbu yili zuɣu ni ka zaŋ o nam maa wuhi Dagbaŋ bilichinnima ban be bɔba ni yaɣa katiŋ ni yoma. Di zuɣu Andani Royal Family TV Naa Yaɣu Kuɣu Naa yiŋ zuɣu ni ka ti ʒiya ŋɔ. Tɔ! Dagbaŋ bilichinnima, zuŋɔ mi ti ni be luɣ shɛli maa ka lahiʒibisi n-nyɛ li. Naa Yaɣunim mi zaa ba tooni ka ti kana ti ʒini maa. Di zuɣu Gbɛwaa yaba, Zirili yaba, Kufɔɣu yaba, Shitɔbu yaba, Tɔhigi yaba, Ŋmantambu yaba. Naawuni tahi maa daalikaafu tooni. Di zuɣu ban gbubi ti Facebook live yi ni tooi sɔŋ n-tabi n-shɛi din yɛn che ka Dagbamba ban be bɔɣa ni yaɣa ka bɛ nyɛ Naa Gbewaa yaba o nam maa dariza ni paai shɛm Dagbaŋ. Di zuɣu zuŋɔ kuɣu na yi zɔŋri ka ti bɛ ŋɔ ka ni pun yɛli maa kuɣu maa mi Dagbaŋ bilichinnima Naa Gbewaa yaba m-bala. Sandaan kpɛma timdigu Bulimbuɣu ʒɛri ni ŋɔ ŋmani Dabuɣila Naa, Naa Yɛmpuɣu Naa maa bɛ ni booni o Sandaan kpɛma timdigu maa Dagbaŋ zaa Sandaani din kɔŋ timbu Naa Gbewaa yili Naa Yɛmpuɣu Naa ŋɔ maa ŋuni n-timdi li. Dinzuɣu n dan yaa Naa yi vuhi Naa Yɛmpuɣu Naa ŋɔ ŋuni n-nyɛ kayinim maa kpɛma ban gbaari Naa Gbewaa. Yim yaa, ŋun Naa Yɛmpuɣu Naa ŋɔ, ŋuni yɛn zani jina ŋɔ ka tuɣiri namnima, gomninima, tatiinaanima ka bɛ niŋ kali maa ka o di zuɣu Naa Yɛmnim maa zaa bɛ kɔnɛtimi n-kana ti gbaai Naa Yɛmpuɣu Naa. Di zuɣu n-daa yaa Naa yi vuhi Dagbaŋ bela o nuu ni hali. Ka o ti bo soli ka bɛ ʒiri yɛri gbaŋlana, ka o na yuuni yɛri gbaŋlana. Yi bi nya? Naa Yɛmpuɣu Naa Naya ŋɔ kpambaliba maa zaa bɛ zuɣu m-bala maa. Naa Bɛzɔhi Naa beni, Naa Zo Gagbindam beni, Naa Zo Malli beni, Naa Zo Balo Naa beni, Naa Zo Duɣu beni. Naa Zo kpahibu beni, Naa Zo gulam beni, bɛ zaa maa kpambaliba n-nyɛ ba, amaa bɛ toondan nyɛla Naa Yɛbkuɣu Naa. Dinzuɣu ŋuni n-chani Naa Gbewaa yili ka mi be o kpalaŋ ni, napaɣa ŋun ti tum taali ka buri Naa gbaai lu, nabia ŋun ti tum taali ka Naa gbaai lu. Dinzuɣu zuŋɔ Naa Yɛmpuɣu Naa Abila n-ʒiya ŋɔ, ti Yɛm Naa Gbɛwa, o daa dɔɣila bia kara ata. O daa dɔɣila Kpiɔŋlana ŋun daa nyɛ Karinaa bia Mɔri, ŋ-ŋmaligi ti dɔɣi Yɛndana ŋun daa nyɛ Kuɣu Naa Shidee, ka ŋmaligi ti dɔɣi Jɛrigu ŋun daa Sunsoli Naa Buɣiyɛligu. Zuŋɔ. Yɛnda maa tooni ka ti ʒini ni ti zaŋ o dariza ti Dagbaŋ bilichinnima. Dinzuɣu zuŋɔ Naa Yɛmpuɣu Naa Abilahai nyini kpalim kuɣu Naa Shidee zuu balim n-kpalim kuɣu Naa Timaa zuu balim n-kpalim kuɣu Naa Gbanyuma Biɛm zuu balim ka kpalim kuɣu Naa Bukali Fanti zuu balim n-kpalim kuɣu Naa Saliya zuu balim n-kpalim kuɣu Naa Zirilim Sabiligi zuu balim ka kpalim kuɣu. zuu balim n kpalim kuɣu naa zibilim ʒee zuu balim ka kpalim kuɣu naa zibilim bili zuu balim nyin lan kpalim kuɣu naa maŋmaŋ kpɛm zuu balim n kpalim kuɣu naa maŋmaŋ bili zuu balim ka kpalim kuɣu naa abila ankoro zuu balim n kpalim kuɣu naa aliti kuma zuu balim ka kpalim kuɣu naa adam zuu balim n kpalim kuɣu naa abila zuu balim kuɣu naa abila ndaaka ka kuɣu naa abila alandie ŋɔ Naawuni tahi naa daalikafu tooni Dagbaŋ bilichilima Dagbaŋ di bela naa yɛm kuɣu naa nuu ŋɔ ni di yi ti niŋ ka n dan yaa naa kani dinzuɣu o yɛn di o nam. Bɛ ni kuli gbaari Yaa Naa shɛm, lala ka bɛ gbaari Naa Yakubu Naa. O kpɛrila katili, dinzuɣu o kurila zupil ʒee n-suhi alichɛbba m-piriti salima ata n-dooni zuɣukuɣuri ata, ka pindi o paɣiba zuɣukpina. O ŋmɛrila bimbiɛɣu, n-ŋmɛri bandamda, ka ŋmɛri giŋgaani. O tooni ka ti ʒiya ŋɔ maa. Naa Yakubu Naawuni yi bi nya, Naa Zuɣugula m-beni. O tumo m-bala ka o be Naa Gbewaa yili. Wummiya, ni o guli o lana ŋɔ ti o. Dini n-nyɛ gulana maa. Ka di ko sampaani ni zɔŋni m-bala. Yimya, Naa Yakubu Naa o yi ti Naa Gbewaa paɣa, bɛ leeri o la Napaɣa gulaambila. Lala napaɣa gulaambila maa ka o mi guli Naa Gbewaa duu. Yi ku baŋ ni Naa Yakubu Naa ŋuni n-su Naa Gbewaa. Tɔ di zuɣu ka n ni yɛli maa, Naa Gbewaa yi kani Dagbaŋ ŋuni n-su hali ka gbaŋ ti ʒini. Gbaŋ yi ʒi di mini di zaa yoli, gbaŋ lan ku tooi niŋ saawara ka pa Naa Yakubu Naa ŋɔ. Di zuɣu bɛ yi yɛn gbaai n-dan yaa naa la, Keennim maa zaa yi laɣim na ni bɛ ti tum bɛ Keenan naa Gbewaa maa, bɛ zaa kɔnɛtimi tu Naa Yakubu Naa ŋɔ. Di zuɣu Naa Yakubu Naa ŋɔ ŋuni supervisira the selection and enskinment of Naa Gbewaa. Lala n-lan nyɛli, na shɛŋa be Dagbaŋ gba ti chanila Naya Nam duu. Ka yaa nayili ka bɛ chana, kuɣ ni nayili ka bɛ kanna nti diri na shɛŋa Dagbaŋ. Dinzuɣu di palila m-beni, o bela Naa Yawɛ kuɣ naa sulinsi ni. Naa Yawɛ kuɣ naa n-leeri di palilana. Naa Yawɛ kuɣ naa n-leeri nandolana. Naa Yawɛ kuɣ naa n-leeri talɔlana. Naa Yawɛ kuɣ naa n-leeri tanyɛlilana. Naa Yawɛ kuɣ naa n-leeri sɔɣa naa. Naa Yawɛ kuɣ naa n-leeri gbaligi naa. Naa Yakubu naa lan leeri kpatullana Sabilo ka di be. Di zaaha maa di bela o sulinsi ni. Hali Naa Yabu baɣili naa yi kani o leebu di bela ti yaba kuɣ naa o sulinsi puuni. Domi baɣili naa ŋuna o mini Naa Gbewaa bɛ bi yɛri taba. Lala ŋɔ zuɣu Naa Gbewaa yi yaba. Ŋuni n-zaa lu zaani n-virigiri lala saŋgaya maa n-tiri o yaannim maa. Dinzuɣu Dagbaŋ bilichinnima kuɣ nayili ka ti be ŋɔ. Lala kuɣ nayili ŋɔ maa mi, ti yɛm Naa Gbewaa, o daa dɔɣi bihi pam niŋ Dagbaŋ. Yi bi wumdi lunsi ni yɛra, Ni kari Naa Bia mɔni, Naa Gbewaa bia m-bala. Kuɣ Naa Subee, Naa Gbewaa bia m-bala. Saŋlan Subebila, Naa Gbewaa bia m-bala. Sarigalan Kayili Kpɛra, Naa Gbewaa bia m-bala. Zantaandan Yirigi Tira, Naa Gbewaa bia m-bala. Shɛwallan Zaŋ Zaa, Naa Gbewaa bia m-bala. Nyingallan Ʒibie, Naa Gbewaa bia m-bala. Ti ku tooi kali Naa Gbewaa bihi maa. Lala Naa Gbewaa bihi ŋɔ maa, Shibie ŋɔ maa, Naa Gbewaa bi yurili n-daa bala maa. Ka o zani m-maani yɛla maa tiri Dagbaŋnima. Dinzuɣu o gba zaa ni ʒiya ŋɔ, o ni nyɛ Naa Yiɣi zuɣu yaaŋa bia m-bala maa. Bɛ zaaha puhirila Naa Gbewaa ŋun doli soli ka ŋun doli mɔɣu. Bɛ zaaha kulila Yaakuba yili. Di zuɣu kuɣ Naa Dam wa bia m-bɔŋɔ maa zuŋɔ ŋun lan bɔbiri kuɣ maa. Kuɣ maa mi, di malila tiŋgbani. Yi mi yɛn shɛm gba di kali ŋɔ. Ka o leeri ba Dagbaŋ. Dinzuɣu o tooni ka ti ʒiya ŋɔ. Lala Naa Yɛm Kuɣu Naa ŋɔ maa, Dagbaŋ keenim maa yi laɣim, ŋuni n-nyɛ bɛ zuɣu. Dinzuɣu bɛ zaa konɛtimi n-ti ŋun Naa Yɛm Kuɣu Naa ŋɔ. Dinzuɣu bɛ yi gbaai Naa Gbewaa n-kpɛhi katini, keenim maa zaa ban kam kanna nti tumdi keenim ni Naa Gbewaa maa, o bela saawara puuni. Saha ŋɔ ka ti yi naa kpee ni o ti yihi o kali shee ka Naa Gbewaa yɛm ŋɔ ka o mi di yɛla. Naa Yɛm Gukpɛnaa yɛn yihila o kali shee ka Gbewaa yɛm ŋɔ ka o mi di yɛla. Naa Yɛm Toli naa yi ti yɛn yihi o kali din be Gbewaa yili shee ka Naa Yɛm Kuɣu naa ka o mi di yɛla. Dinzuɣu lala Naa Yɛmnim maa zaa ka n ni yɛli maa, bɛ zaaha source di kamina nti kɔnɛti Gbewaa Yaba Kuɣu Naa Ablai o tooni ka ti ʒiya ŋɔ. Dinzuɣu ban gbubi ti Facebook live ka be bɔba ni yaɣa ŋun bi mi Naa Gbewaa Yaba ŋuni m-bɔŋɔ, Kuɣu Naa Adam o bia m-bala. Kuɣu Naa Adam wa bia m-bɔŋɔ, zuŋɔ ŋun kpalim kuɣu. Di zuɣu Naa Yɛm Kuɣu Naa ŋun yi be Yaan nayili gba, ka Naa Ba kpɛm kari naa ka o tahi buni na, aai, o yɛli buni ŋɔ yɛn kpuɣila buni maa, Naa Gbewaa bi su. Naa Ba kpɛm doo naan yi kana ni o ti koli sambani, ka Naa Yɛm Kuɣu Naa mini Naa Gbewaa ka bɛ ʒiya ti a bun shɛli kam din kana maa, aai, di yi pa Naa Yɛm Kuɣu Naa n-niŋ yɛda ŋuni su o bini. Domi o yaaŋgi m-bala. Yaaŋgi maa mi yɛm n-nyɛ Naa Yɛm Kuɣu Naa ŋɔ maa. Di zuɣu ka bɛ booni o sani Naa Kpɛma Tiŋduŋ maa. Dagbaŋ, Yaan Naa yi je suli, di yi pa Naa Yɛm Kuɣu Naa, so ku tooi deei suli maa. Naa Yɛmnim ŋɔ zaa bɛ yi tim sandana ka di bi gbaai shee Naa Yɛm Kuɣu Naa, Naa Yɛm Kuɣu Naa ŋun yi paai Naa Gbewaa nti tim sandaani. Naa Gbewaa bɔri bee o je shee ka o deei li talahi kali n-ti o lala yaa maa. Ka Naa Gbewaa yi bi saɣi deei li, binshɛɣu bi diri Dagbaŋ Naa, bɛ ti yɛn yaa Naa naɣila tuhi kɔŋko. Dinzuɣu Naa Yɛm Kuɣu Naa yi ti kana ni o kali n-ti tim sandaani, sandaa kpɛma timdi ŋun bala, ka Naa Jɔwa zaɣisi li. Lahiʒibu n-yɛn bala, di ku tooi niŋ. Zuŋɔ o tooni ka ti ʒiya maa. Ka n yɛli ya, Dagbaŋ bi yɛn laɣim niŋ binshɛɣu amasaachina Naa Yɛm Kuɣu Naa ŋɔ ŋuni n-chɛ yim. Din o kotomsi ŋmanila Vice President of Dagbon Kingdom. Hali lala zuɣu gba, o mini Naa Gbewaa bɛ bi laɣindi yiri Naya. Naa Gbewaa yi yi, Naa Yɛmkuɣu Naa m-beni. Naa Yɛmkuɣu Naa yi yi, Naa Gbewaa m-beni. Di zuɣu hali Naa Gbewaa o yi yɛn chaŋ gɔrim ka di nyɛla o yɛn yila Dagbaŋ, Naa Yɛmkuɣu nayili ka o yɛn kana nti lɔɔgi ni o malila gɔrim. Ka Naa Yɛmkuɣu Naa yuli soli yi beni ka o yɛl o, N ti a, soli mi yi kani ka o yɛl o, M bi niŋ yɛda ni a gɔrim maa. Soli yi beni gba, o yɛn bɔh o mi o ni yɛn chaŋ ti niŋ gɔrim maa shɛm. Di yi nyɛla Naa Gbewaa yɛli, M yɛn chaŋmi ti niŋ biɛɣu pia. Ka o ti o soli ka o chaŋ. Naa Gbewaa yi chaŋ ti yaɣi biɛɣu pia maa, ka bi kuna, Naa Yɛmkuɣu Naa ŋɔ ka di ti o yiko. Ka o tooi laɣim dɔɣi kpamba n-niŋ ba saawara, ka chɛ ka tuuri namnima, gomninima, ka tiinaanima ka bɛ gbaai Naa Gbewaa. A nya ŋɔ, o ka yaa hali. Dinzuɣu ka ti kana ni ti ti zaŋ lala yaa ŋɔ maa n-zaŋ lala nam dariza ŋɔ maa n-sɔŋ Dagbaŋ bilichinnima. Kuɣu mi din be di yuya pam, di zuɣu hali kuɣu na shɛm ni boli ŋɔ. N ni tooi teei kuɣu na shɛm yuya ka m boli maa, bɛ garila Dagbaŋ ni pili. Di zuɣu zuŋɔ lala kuɣu nanim maa zaa, kuɣu naa bila ŋɔ n-kpalim bɛ zaa ha zuyu. Di zuɣu Dagbaŋ Naa Yɛm Kuɣu Naa ŋɔ ka n ni yɛli maa, bɛ galisiya. Ŋun Naa Yɛm Kuɣu Naa ŋɔ, o kpɛrila katini.